Оҕолор улахан да дьон сөбүлүүр дьарыктаах буоллахтарына олус туһалаах. Онтон биирин тириһиргээн, өр кэмҥэ дьарыктанар буоллахтарына, ол инники олохторун кытта сибээстээх буолар. Холобур, ким эрэ уруһуйдуурун, гитараҕа оонньуурун эбэтэр уһанарын, иистэнэрин сөбүлүүр. Хас биирдии дьарык киһиэхэ үлэтэ, дохуот аҕалар сүрүн дьарыга буолуон сөп. Үтүө күнүнэн биһиэхэ бүгүн Хаарчаана Баппагай ыалдьыттыыр. Билбэккин ыйыт, саҕалаатыбыт. Хоббин туһунан кэпсээ эрэ уонна бары туохтан саҕаламмытай? 2015 сылга улахан кыыһым кырачаан эрдэҕинэ мин араас оонньуурдары айан оҥорооччубут. Биир күн интернетка идея көрдүү олорон чуйбай статьяҕа түбэспитим. Ол статьяҕа Мария Бычкова диэн аан дойдуга биллибит кукольнай мастер туһунан суруйбуттар этэ. Ол кини үлэлэрин көрөн баан наһаа соһуйбутум. Сөхпүтүм, хайдах киһи илиитинэн маннык кэрэ дьүһүннээх, өссө сүһүөхтэрэ хамныыр кукланы оҥоруон сөбүй диэммин. Уонна дьэ үөрэтэн киирэн барбытым. Онно өссө эбиитин Турцияҕа аһынньанаһартахпына курс куораттан сылдьар кыыһы кытта билсибитим. Ол кыыска кэпсээбиппэр миэхэ итэҕэйэн, эрэнэн кукла сакаастаабыта. Бэйэтин портретнай куклатын, хотя били көрдөрөр үлэм да суох этэ. Ону эрэммитэ миэхэ улахан күүс, иэйии курдук этэ. Онтон хаҕыламмыта диэххэ сөп үлэм. Кукланы оҥорор үлэм. Эн санааҕар хобби сүрүн идэҕэ кубулуйуон сөп дуо? Кубулуйуон сөп. Киһи таптыыр дьарыгынан дьарыктанар, өссө онтуката дохуот аҕалар буоллаҕына, ол киһи дьоллоох буолар. Дьарыккар төһө элбэх бэйэм барары уонна эбэтэр төттөрүтүн төһө өр сынньанан баран салгыы дьарыктанаҕыный? Биир кукланы мин ый курдук оҥоробун. Кыччаабыта. Элбэх бириэмэни ылар ахан. Үс оҕолоох буоламмын өссө таптыыр дьарыкпар аҕыйахпай бириэмэ тиксэр. Биир кукланы оҥорон баран, холобура, сынньанар иин бириэмэм суох. Эппитим курдук үс оҕолоохпун, ол иһин бириэмэ сыстааһына миэхэ. Оҕолорум аралдьыйдылар даҕаны куклаларбар сүүрэбин уонна успейдаан оҥоро сатыыбын диэбит курдук. Кукланнан дьарыгырарым миэхэ бэйэтэ туспа сынньалаҥ буолар. Аха, киһи кийиитэ киирдэҕинэ ону-маны айар тутар диэ. Оттон арай ити иэйиҥ киирбэтэ. Ону кэтэһэн тугу гынаҕыный? Бу билигин сүүрэ турар ыксал бириэмэҕэ кэмҥэ киһи иэйиини кэтэһэн олордоҕуна оннук олорон хаалыан сөп. Ол иһин иэйии киһи хамсанарыттан, үлэлиириттэн киирэр дии саныыбын. Холобура, оннооҕор ити кинигэ аахтаххына үчүгэй бай интэриэһинэй персонажтар баар буолаллар, сюжет, киинэ, үчүгэй киинэ көрөртөн, музыка истэртэн эмиэ иэйии киириэн сөп. Мин саамай дьиҥнээх иэйиим күн аайы төгүрүйэ сылдьар иэйиим оҕолорум буолаллар. Кинилэр хамсаналлара, мимикалара, мимикаларын көрдөхпүнэ үтүктүөхпүн баҕарабын куруук. Сөбүлүүр дьарыгын материальнай өттүттэн көрдөххүнэ, харчы киирэр дуу эбэтэр төттөрүтүн материалгар элбэх харчы барар дуу? Кукула оҥорор материал элбэх. Чэпчэкиттэн саҕалаан сыаналаахха тиийэ. Чэпчэкиттэн ыллаххына, холобура, саҕалыыр киһи мастер папье-машинанан оҥорон көрүөн сөп. Онтукан өссө бөҕө баай буолара дьаммат игин. Эрээри били технологията ыарахан соҕус. Бастаан ол смеськын оҥоруоххун наада, онтон сыбаан куукулаҕын оҥоруоххун наада, онтон хаппытын кэннэ шлифовка эмиэ элбэх паай бириэмэ ылар. Ол иһин ити японскай, японецтар, американецтар үчүгэй материал толкуйдаабыттар. Полимерная глина диэн үлэлииргэ эн били маннык одно удовольствие диэбит курдук. Онтон хаччы өттүтүнэн көрдөххүнэ, холобура, оннук элбэх сыаналаах материалы эн туттубут буоллаххына өссө куукула баттаҕын холобура мин Оренбург куораттан хакастаан ылабын. Фермалаах тетенька бар. Кини коза, коза фермалаах, ол ферматыттан били коза баттаҕын кырыйан атыылыыр кукольниктарга. Уонна таҥастара эмиэ туспа хаччы, полимерная глина туспа хаччы. Ол иһин оннук кукла хайдах да гынан ити рынокка атыыланар кукла курдук сыаналаах буолбат. Хас да төгүл улахан сыаналаах буолар. Бастатан туран эксклюзивный үлэ, иккиһинэн Материалын хаччыта, үсүһүнэн бириэмэн, элбэх бириэмэ барар буоллаа дии, биир кукла оҥороргор. Уонна өссө идеян эмиэ туспа сыана буолар. Ону барытын холбоон улахан сыанаҕа иһин биир атыылыыгын. Ол иһин этиэхпин баҕарабын, ол бараабыт материалга бараабыт хаччын иһин биир киирэр хаста төгүл элбэх буолан барыыстаах. Оҥорбут үлэлэргин кытта ханнык эмит быыстапкаларга эн кыттыбытын дуо? Кыттан аан бастакыбын Москваҕа международный выставка буолбута. Бал кукол на Тишинке диэн. Онно кыттан бараммын наһаа астыммытым. Аан дойдуттан барытыттан мустубуттар этэ. Иҥин араас күүстээх маастардар. Японияттан, Малайзияттан, Бразилияттан, Америкаттан дьонно бары билсэн, үөрэн, түмсэн кукла оҥорор дьоннор бары харахтара умайа сылдьар, үөрэ-көтө сылдьаллар, үчүгэй баай атмосфера этэ. Ол кэннэ Голландияҕа, Амстердам куоракка юбилейная выставка буолар диэбиттэр. Онно уон эрэ киһини илдьэ барабыт диэбиттэр организатордар. Ол спиэһиккэ мин аатым баар этэ. Ол иһин ол Россияны представляйдыы барбыппыт. Онно кыттыбытым. Эмиэ үчүгэй баҕайы атмосфералаах тэрээһин ааспыта. Ол турдахпына өссө сахала саха дьиэ кэргэннэрэ кэлэн эҕэрдэлээбиттэр. Ол Голландияҕа хас да сыл олороллор эбит. Ол кэннэ өссө Эстонияҕа Таллин куоракка Кингитус диэн рождественскай выставкаҕа эмиэ кыттыбыттаахпын. Уонна өссө бу коронавирус бириэмэтигэр Испанияҕа онлайн выставка буолбута. Онно эмиэ кыттан приз зрительских симпатий номинация ылбытым. Онно организатордар сахалар наһаа да күүстээх түмсүүлээхтэр эбиттэн соһуйбуттара ахан. Онон миэхэ куоластаабыт дьоҥҥо барыгытыгар улахан махтал. Уонна өссө маай ыйга иккис персональнай выставкам буолар Дьокуускай куоракка Национальнай художественнай музейга. Онно көрөөччүлэргитин эмиэ ыҥырабын, кэлэн көрүн. Эһиги ханнык үлэ табыллар үчүгэйдик? Дьон бээл, дьон портретинэн кукулалара дуу эбэтэр бэйэҕит айбыт образкыт дуу? Ханнык баҕарар үлэ үлэни мин үөрүүннэн ылынабын, ол иһин ханнык баҕарар үлэни үөрүүннэн ылынар буоллаххына табыллар буоллаҕа дии. Онон араарбаккабын түһүнэбин диэххэ сөп. Портретнай үлэ бэйэтэ эмиэ интэриэһинэй баҕайы, дьон хаартыскатын көрө-көрө оҥорор оонньуу курдук миэхэ төһө табыллар, оччонон бэйэбэр үчүгэй буоллаа дии. Бастаан эскизтэн аҕалыыбын, бастаан төбөбөр токкуйдуубун идеяны, дьэ музыка естественно токкуйдуубун диэбит курдук, онтон дьэ эскиз бөҕө уруһуйдуубун, бile туох анатомияларын, хамнаныыларын диэбит курдук, онтон уже технологическай эскиз барар. Хараҕын хайдах оҥоробунуй, эпоксидканы ханныгы куттахпына үчүгэй буолуой ин диэбит курдук. Онтон дьэ бile глинабын хакаастыыбын, ханнык өҥнөөх глина ордук бастарын. Чэ, ити өр бай улахан баайы үлэ диэбит курдук. Ол иһин төһөннөн улахан улахан үлэ, төһөннөн ыарахан, оччонон миэхэ интэриэһинэй уонна оччонон өссө үчүгэйдик табыллар. Портретнай куклаҕа төһө элбэх заказ киирэрий? Уонна эһэ санааҕытыгар дьоннор тоҕо бэйэлэрин куклаларын хагаастыыллара буолуой? Үксүн Саха сиригэр даҕаны ити Бурятияттан, Казахстантан портретныйдар киирэллэр миэхэ. Запрос на портретные куклы. Тоҕо диэн били портретные куклы иһин биир ити уруһуйдууллар дии портрет, хартыына. Ол курдук просто били в 3D диэбит курдук. Объемный. Объемный, аха. Уонна ордук интэриэһинэй буоллаа дии. Тыытан көрүөххэ сөп Аха. Онньуохха сөп. Аха, онньуохха сөп. Холобура, ийэлэр оҕолорун хакаастыыллар, бile оҕолор улаатан баран баран хаалар буоллахтара дии, үөрэнэ, үлэлии. Ол били кыра эрдинээҕитин запечатли гыналлар кинилэр. Уонна бile куруук аттылары сылдьар курдук буоллахтара дии. Ол иһин оннук хакаастыыллар дии саныыбын. Ну, көрөргө даҕаны интэриэһинэй уонна дьиэҕэ ууран кээстэххинэ, холобур, сарсыарда тураммаан үчүгэй баай куукула эйиэхэ мичээрдээн турарын көрөммаан настырыанньан да көтөҕүллэр диэбит курдук. Сөп. Онно биһиги көрөөччүлэрбитигэр, оҕолорго, төрөппүттэргэ тугу баҕарыан этэй? Билиҥҥи бириэмэҕэ киһи. Баҕа санаатынан таптыыр дьарыгынан дьарыктаннаҕына дьоллоох буолар уонна бэйэтин тулалыыр дьоҥҥо үтүөнү аҕалар дии саныыбын. Элбэх үтүөнү уонна олоҕо да табыллар, онон дьон төрөппүттэр оҕолоргутун поддержкалаан, холобура талаанын көрдөххүтүнэ эннэн дьарыгырыма диэбэккэҕит күүстээхтик өйөөн сайыннараргытын баҕарабын. Оҕолор эмиэ кытаатын интернет бириэмэтигэр информация көрдөөһүнэ проблема буолбатах, онон кытаатын.